Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanul hamdi khamsah. Hamidin. Wa arkanul hamdi khamsatun. Hamidun, mahmudun, mahmud bih, mahmud alaih, wa sighah. Dalam matan nyang keulanyong likot teuntang hai kiban nyang geukheun pujoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga di permulaan na kullu amrin la yubda'u bi bismillah, atau na kullu amrin la yubda'u bil hamdalah. Sehingga geutanyoe nyak meurumpok na keuntungan sesuatu tabaca phon deungon bismillah, atau deungon juga salah saboh daripada nyang keudua ibarat sesuatu dimulai deungon baca alhamdulillah. Lalu bila alhamdulillah salah satu daripada barang nyang neuyue dalam ibtidak setiap sesuatu nyang berapa penting, supaya nyak jeuet keu jih nyoe ka dianggap pujoe, tentu dia harus mempunyai dengan ketentuan. Rukun itu adalah salah satu daripada bahan yang dengan terkumpul di jih jadilah hamdi. Kalau memang arkanon ataupun ruknon daripada saboh daripada arkanon hana terpenuhi, maka sama dengan droe barang golom geuanggap sudah selesai. Meunyoe meunan, eunteuk pujoe lé geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala ataupun tapeugét pujoe peue nyang tapujoe, maka sama dengan di jih harus na lhée boh bahan pujoe. Begitulah kira-kira pengertian dan laén makna arkanon. Lalu karena bahan nyang jeuet keu saboh jih deungon karena terkumpul limong boh bahan, maka nyan ka geukheun hamdun. Nyang pertama daripada limong harus na hamidin. Artinya, geutanyoe nyang akan melakukan pujian. Itu syarat harus na. Dan juga nyang kedua harus na nyang geutanyoe lakukan pujian. Dan nyang keulhée adalah deungon kira-kira jih pakon peue sabab tapujoe. Dan kemudian barang nyang nan ateueh peue tapujoe. Dan nyang keulimong harus na sifat, apa nan, lughat ataupun lafaz. Kalau demikian, watée takheun alhamdulillah, tentu saja jih terkumpul dalam jih geutanyoe sebagai ureuëng nyang ucap hamidin, kemudian Allah sebagai saboh zat nyang mahmudun, kemudian pakon tapujoe Allah Taala, dan kemudian bahasa nyang tanyoe kheun deungon ucapan alhamdu. Meunyoe meunan, hanjeuet pujoe bil qalb. Pujoe ngon até hana geukheun puji, karena dia itu hana jeuet keu ruknon, karena rukon jih sighatun. Nyoe nan lam até teuh hana geukheun pujoe nangko. Keu pujoe hana geukheun, walaupun zikir bil qalb itu na jeuet zikir lam até, tapi keu jih geukheun pujoe hanjeuet. Artinya, até taneuk peuphon saboh kitab lam até teumantong bismillah. Golom geukheun adalah kullu amrin yubda'u bismillah. Adapun kullu amrin neukheun alhamdulillah, hana takheun nyan bakri, hana takheun pujoe. Meunyoe meunan, alheueh makan sunat pujoe Allah, alheueh teumakheun sesuatu teuka lam até teuh alhamdulillah. Nah, sama dengan meunyoe lagée peutunjok teungku nyoe hana seb keu pujoe. Hana lom geukheun nyan pujian, karena hana terpenuhi dia ruknon. Sedangkan arkan dan antara arkan-arkan jih itu na sighatun. Kemudian, apakah segala sesuatu yang merupakan rukun daripada padé-padé boh rukun bisa jadi akan meureumpok dan menyatu antara satu dengan dua, dua nama, tapi bisa jadi meureumpok bak satu, atau dari masing-masing jih afrad hamid, mahmud, mahmud bih, dan mahmud alaih, hai tem meusepat meusigoe meukleh-meukleh. Summa anna i'lam annal mahmud bih wal mahmud alaih qad yattahidani dzatan wa yakhtalifani i'tibara. I'lam annal mahmuda bihi wal mahmuda alaihi qad yattahidani dzatan wa yakhtalifani i'tibara. Rukon pujoe hamidin, mahmudin, mahmud alaih, mahmud bih dan sighat. Kemudian, geutanyoe harus juga tamaklumi, bila dalam tulisan jih limong, mungkin teubileung teuk peuet. Dalam hi tulisan peuet, tapi iktibar jih limong. Ketahui olehmu, bisa jadi mahmud bihi dan mahmud alaihi bisa jadi yattahidani zatan. Satu kata-kata, kata-kata nyan jeuet keu mahmud alaihi dan jeuet kata-kata nyan jeuet keu mahmud bihi, Teungku. Kon ureuëng jih, artinya kira-kira nyang tapujoe peue atra dan ateueh peue tapujoe. Bisa jadi satu kalimat jeuet keu kira-kira tapujoe dan kalimat tersebut ateueh dasar nyan keuh maka geutanyoe lakukan pujian. Bisa jadi. Tetapi dia yattahidani zatan wa yakhtalifani i'tibara. Dalam pandangan dia bisa jadi menyatu dalam di, tetapi dalam hitungan dia berbeda. Walaupun bak satu kalimat meusapat antara mahmud bih dan mahmud alaih, tetapi sisi pandang jih adalah beda. Oleh karena nyan, apabila meuteumé bak saboh suku kata dia mahmud alaih pih lafai nyan, mahmud bih pih lafai nyan, seakan-akan sudah kureueng rukon pujoe, hana seb lé. Tapi dalam iktibar jih tetap menjadi limong. Contoh nyang neupeugah lé Teungku, yaitu toh contoh, "Idza akramaka Zaidun, faqulta Zaidun karimun." Nyoe hanya sekadar menyatakan mantong, Teungku, kalau itamong dalam poin nyang geutanyoe rencana beuet di permulaan kitab, teuntèe mantong bicara-bicara khutbah-khutbah. Umpama satu kata-kata nyang tanyoe ucapkan untuk tateupeue nyang toh hamidin, kiban nyang toh mahmudun dan semua jih, contoh nyang ittihad saboh-saboh teumpat, tetapi berbeda dalam perhitungan. Andai kata akramaka Zaidun, ibi teumpat duek nyang gèt that lé geutanyoe, ban troh sinoe Teungku piôh. Ban troh lagèe nyoe dibri pelayanan, ban troh lagèe nyoe dibri peue nyang dibri. Sesuatu manusia nyang ka dibri penghargaan kepada geutanyoe sidroe manusia nyang teuka, maka di ateueh bantuan, ateueh keumuliaan, ateueh keumuliaan nyang dibri di jih, takheun Zaidun karimun. Teuntèe meunyoe keubeutulan nyang akramaka nyoe Zaidin. Tapi meunyoe akramaka kon lé Zaidun, teuntèe deungon ureueng nyang teuseubut takheun. Kalau demikian Allah Taala neupeumulia geutanyoe, teuntèe kalimat itu bukan lé kalimat Zaidin, tapi kalimat soe nyang kira-kira mukrim. Apabila kamu dimuliakan oleh seseorang manusia, umpama oleh seorang manusia yang bernama Zaidin, maka di ateueh imbalan nyang ka jipeumulia geutanyoe tajaweueb, "Zaidun karimun." Jroh that ureueng nyoe, Teungku. Gèt that droeneuh nyan, gèt that gampông nyan, mulia that ureueng nanggroe nyan. Kata-kata nyang takheun lagèe nyan itu sudah kira-kira itu dianggap puji, dianggap itu sudah sekedar puji. Pakon keu jih nyan takheun jeuet keu pujoe? Karena ka teukumpul limong boh rukon. Horot, innal karma min haitsu kaunuhu, ka takheun Zaidun karimun, geutanyoe kheun kana. Kemudian nyang keudua adalah Zaidun ka tapujoe dua na, kana hamidin, kana mahmudun. Kemudian nyang keudua adalah sifat nyang disinoe takheun Zaidun karimun, al-karma. Ka takheun kalimat karmun min haitsu kaunuhu ba'isan alal hamdi, kalimat karmun yaitu karena bak jih na sifeuet mulia. Karena na mulia nyan sehingga geutanyoe tapujoe, maka geukheun di jih mahmud alaih. Wa min haitsu kaunuhu madlulun sighah, tapi nyang itunyok lé karimun peue atra jih, maka geukheun teuk dia itu adalah meusu jih geukheun mahmud bih nike. Ureueng nyoe mulia that, ureueng nyoe geumaséh that. Nyang peurtama geutanyoe kheun kana ureueng nyoe kana keudua, kana sighah, kana hamid, kana mahmud. Kemudian bak takheun gobnyan geumaséh that, Allah peumurah. Nyang peurtama geutanyoe tukang kheun kana hamidin, Allah kana mahmudun, takheun peumurah, Allah geumaséh, Allah carông, Allah murah, Allah, Allah, Allah mandum. Kemudian kalimat takheun Allah murah tacok saboh. Kalimat murah nyan dua sisi dia. Sehingga deungon karena murah nyan keuh lé geutanyoe kira-kira tapujoe nangko. Ataupun kira-kira jih lé kalimat murah nyan itunyok keu pujoe nangko. Lé kalimat murah itunyok keu pujoe, karena murah itunyok roh tapujoe. Jadi meunyoe tangieng lé kalimat murah nyan ka tapujoe, nyoe saboh alat. Berhubung karena murah nyan maka itunyok tapujoe, geungieng saboh alat teuk. Geukheun teuk satu sisi min jih mahmud alaih, ateueh dasar nyan tapujoe, saboh sisi kira mahmud bih nyan tapujoe, taneuk pujoe geumaséh. Itu satu sisi, di ateueh geumaséh jih satu sisi nangko. Pajét takheun Allah Taala adalah murah. ateueh murah Allah satu sisi, kemudian kira-kira sifeuet murah na bak Allah, dan nyang keudua neubri murah lé Allah keupada geutanyoe, sisi laén nyan keuh. Ya, jadi, meunyoe ateueh nama ka tem bri murah, Mahmud aleh. Karena bak Allah na sifeuet murah, maka takheun teuh Mahmud beh. Meunyoe meunan bandua-dua kalimat nyan ka meusapat bak satu kalimat, tetapi dia adalah berbeda. Pakon keu jeuet berbeda? Karena nyan maka tapujoe. Karena nyan maka tapujoe. Itu satu sisi. Kemudian kon karena nyan maka tapujoe, karena geutem biet nyan maka geutanyoe tapujoe nako. Jadi dua macam lah tinjauan. Bisa jadi satu sisi barang nyan jeuet keu Mahmud aleh, dan bisa jadi satu pihak adalah jih jeuet keu Mahmud beh. Sehingga dengan demikian, Zaidun karimun, kemudian takheun, apakah teutangieng lahé cit lhée boh ataupun peuet boh sagai baru na, ka leungkap rukon? Leungkap rukon. Pakon? Karena tinjauan jih adalah masing-masing sisi. Kemudian, alhamdulillahirabbil alamin. Geutanyoe pujoe ateueh Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon Allah Taala tapujoe? Karena na sifeuet Allah Taala itu kemampuan, kekuasaan, dan kepemilikan. Maka sama dengan geutanyoe pujoe lé geutanyoe, alhamdu padé teubiet bak manusia, kemudian adalah Allah Mahmud aleh, pakon tapujoe Allah? Kheun alhamdu sudah na syarat, pakon tapujoe Allah? Karena memang Allah pengasih. Dan pakon tapujoe Allah? Karena Allah Taala adalah ka geumaséh. Di satu sisi karena Allah geumaséh, laén Allah Taala karena pengasih. Beda, beda nangku ka. Geumaséh sidroe ureuëng bak gobnyan na sifeuet geumaséh. Pengasih atra geumaséh nyan geutem bi geutanyoe nangku. Sama macam dengan karena hana geutem bi pakri, bak gobnyan karena sifeuet kira-kira jih geumaséh. Atau karena bak gobnyan sifeuet pengasih. Sifeuet geumaséh na bak gobnyan nangku. Tetapi hana geubi keu geutanyoe lom nangku. Ha, jadi dua pihak jeuet tabi tapujoe nangku. Jadi meunyoe meunan, alhamdulillahirabbil alamin, ateueh tangieng seulapeh jih peuet boh sagai meurumpok rukon. Tapi dalam sisi nyang laén sudah terkumpul menjadi limong. Ini adalah berdasarkan jih apabila ipeumulia lé Zaidun lé geutanyoe kepada Zaidun bunoe, maka takheun lé geutanyoe, peue takheun lagée nyang ka neupeugét lé Teungku, maka kalimat tersebut daripada sisi pandang dia ba'isan alal hamdi, pakon keu jeuet tapujoe, pakon tatem pujoe, maka karena nyan ateueh tatem pujoe karena geuboh nan Mahmud aleh. Dari haitsu kaunuhu madlulus sirah, lé atra nyan itunyok keu murah, maka geukheun nyan jeuet Mahmud beh, sudah. Ini adalah dia jih yattahidani zatan, yakhtalifani i'tibaran. Wa qad yakhtalifani zatan wa i'tibara. Bisa jadi dua-dua beda. Bunoe adalah beda dalam satu sisi, tapi menyatu dalam pihak lain. Tapi bisa jadi nyang kedua, yakhtalifani zatan, pokok meukleh, hitungan meukleh. Tulisan A ngon B lakée laén, muphom A, muphom B laén-laén nangku. Bisa jadi juga demikian. Contoh, "Iza akramaka Zaidun," atra sot, "faqulta Zaidun alimun." Antara Zaidun karimun ngon Zaidun alimun itu meukleh, padahai tulisan saboh jih nangku. Zaidun karimun. Zaidun alimun nangku. Sang-sang pakon keu jeuet meukleh. Karena adalah Zaidun karimun ngon Zaidun alimun, Zaidun alimun hana meuhue keu gob nangku. Zaidun karimun meuhue keu gob nangku. Ateueh mulia jih sama dengan di jih, ateueh dasar mulia dan kira-kira jih untuk dilakukan sifeuet mulia. Bak sidroe ureuëng Zaidun alimun hana sapeue, peugét jih sagai ureuëng malem. Jadi malem jih hana meuhue keu geutanyoe nangku. Watée ka meuhue keu geutanyoe kon karena malem sidroe ureuëng, geutem peurunoe lé ureuëng itu baru meukleh nangku. Ha, jadi meunyoe nan, neukheun lé Teungku, yakhtalifani zatan wa i'tibara. Pakheun lé gata Zaidun alimun, fa innal mahmud alaih huwal karmu. Pakon tapujoe? Karena bak Zaidun itu na sifeuet karmu. Sedangkan mahmud bih itu ilmu, meukleh-meukleh nangku. Oleh karena nyan meukleh. Apabila meukleh, óh tacok keusimpulan, dalam sisi pujoe adalah saboh lafaz, dalam lafaz tersebut baru geukheun pujoe, dan bak ujong na geubi phala keu geutanyoe ureuëng nyang pujoe, apabila dalam kata-kata yang dilakukan pujian harus lengkap dengan bahan yang disyaratkan, yaitu istilah jih rukun. Fa in qulta at-taqyidu bil ikhtiyari yukhrijul hamd ala zatihi ta'ala wa sifatih. فظاهره أنه لا يسمى حمدا. فإن قلت التقييد بالاختيار يخرج الحمد، adapun يخرج الحمد على ذاته تعالى وصفاته، فظاهره أنه لا يسمى حمدا. Andai kata di geutanyoe tapeugét kait deungon sifeuet ikhtiar, ilikot ka lheueh na nangko. Dilikot nyang ka lheueh na, nyang geukheun adalah kalimat hamdi. Adapun nyang geukheun pujoe, yaitu as-sana bil kalam alal jamilil ikhtiyari, nangko ilikot. As-sana bil kalam, kemudian ala jamilil al-ikhtiyari. Nyang kalimat ikhtiyari nangko. Artinya kon teukeujot tutoe nyan nangko. Kon memang tiba-tiba meukheun tutoe nyan. Na unsur alhamdulillah sengaja takheun kalimat nyan. Kon deungon teukeujot, meunan teukeujot sidroe ureuëng teuh, isyok bak keuieng teuh, alhamdulillah. Nyan hana ikhtiyari kheun nangko. Jadi meunyoe meunan nyang dinyatakan lé Teungku deungon kalimat nyang neupeugah dilikot, meunyoe tapeugah nyan keu kait pakri, karena bunoe syarat likot beuna ikhtiyari, teuntée hana roh hamdu ala zatihi. Pakon keu jih hana roh hamdu ala zatihi, pujoe ateueh zat-Nya Allah dan pujoe ateueh sifeuet Allah, karena pakon? Karena bak barang tersebut hana sifat ikhtiyari. Pujoe keupada zat dan pujoe ateueh sifeuet, karena nyan hana ikhtiyari. Makna hana ikhtiyari, yaitu kira-kira peue atra nyang na bak zat Allah dan bak nya sifeuet Tuhan sagai-sagai, kon barang usah nyan nangko. Itanyoe karena memang geumaséh troh dudoe. Carông troh dudoe nangko. Tapi zat Allah Taala dan geumaséh Tuhan nyan kon troh dudoe nangko. Seakan-akan hana ikhtiyari. Meunyoe barang-barang tersebut hana ikhtiyari pakri, lagée-lagée meunyoe lagée nyan geupeugah kait, la yusamma hamdan, meunyoe meunan hana kheun pujoe pakri cit man. Óh ka hana kheun pujoe, keu kiban geutanyoe kheun alhamdulillah, Allah Taala geumaséh, Allah Taala carông. Waltazamahu ba'duhum faqala. Tetapi sebagian daripada ureuëng-ureuëng nyang ahli dalam sigoe lam sagoe nyoe geukheun, geukheun peue cit, waltazamahu ba'duhum, teutap nyan geukheun nyoe pujoe cit, tapi kon geukheun hamdan, geukheun teuk dia tu madhan. Meunyoe meunan bék pujoe Allah Taala, bék takheun hamdi, puji takheun han meunan madhi. Neujaweueb lé Teungku, an dzalika bi annal murad ma yasymalul ikhtiyari haqiqatan wa huwa dhahirun au hukman wal muradu bihi ma kana mansya lil af'ali al ikhtiyariyah kadzati was sifati ta'siri. Sebagai jawaban kalimat tersebut hana salah daripada peugah takrif roh atra nyang teukeudi bunoe kon, sebagai jawaban nyang meukeusud deungon adalah barang sana'u bil kalam ala jamil ikhtiyari likot, nyang meukeusud deungon barang nyang kana likot itulah peue meukeusud ma yasymalul ikhtiyari hakikatan. Adakala secara hakikat na ikhtiyari atau secara hukman na ikhtiyari. Droe buet hana ikhtiar, tapi dalam huköm geukira dalam hitongan geukheun jih ikhtiyari. Toh nyoe kheun dalam huköm ikhtiyari, wal muradu bihi ma kana mansya lil af'alil ikhtiyariyah. Sehingga lé geutanyoe roh tapeugét pujian karena memang barang nyan kon sengaja, tetapi lé geutanyoe tapujoe ateueh barang nyan. Andai kata kon barang nyan, maka lé geutanyoe hana talakukan pujian. Meunyoe meunan, walaupun barang nyan kon barang ikhtiyari, tetapi ngon jih teutem pujoe, geukheun teuk dia ikhtiyari deungon kon secara zahiran, tetapi ikhtiyari secara hukman. Toh contoh, zat sifat ta'sir. Zat Allah tapujoe ateueh sifat Allah Taala qadirun, Allah Taala adalah teuga, Allah Taala esa, Allah Taala hana nyang kon nyang kureueng, tapujoe-pujoe tersebut dalam karena nyan keuh kon dia itu ikhtiyariyah barang nyan troh, tetapi peue cit di jih adalah hukman. Pakon keu jeuet hukman? Karena mansya untuk terjadi nyan tetap bak dasar peue atra nyang peugah Teungku. Dua. Atau memang kon karena nyan, ilat nyang keudua, mulaziman lil mansya'i. Deungon karena nyan barang nyang hai tem glah antara penyebab dengan sebab, tetap geukheun nyan jeuet keu ikhtiyari. Toh contoh, kasifatin ghairi ta'sir. Sifeuet hana ta'sir, meunan yaitu hayah. Sifeuet hana ta'sir, kudrah ta'sir, iradah ta'sir, ilmu hana ta'sir. Wa qauluna ala jihati tabjil wa ta'zim, ay ala jihati hiya tabjilu wa ta'zim, fal idafah lil bayan. Wa atfu ta'zim ala ta'jil itu lit tafsir. Dilikot sigoe teuk ateueh ikhtiyari ala jihati tabjili wa ta'zimi, anté meutajô tutoe hana sie, teutapi sengaja takheun kalimat nyan memang barô geuanggab puji, japujoe nyan ala jihati tabjili wa ta'zimi, hana sie takheun, tapi kon untuk taneuk pujoe, taneuk kira-kira jih peureundah. Hi kira-kira pujoe, teutapi makna jih peureundah. Nyoe hana kheun adalah hamdi. Meunyoe meunan kalimat adalah tabjili, kalimat nyang keudua ta'zimi, peue atra jih neupeugét lé Teungku. Tabjil dan ta'zim itu idafah lil bayan. Makna jih, nyang toh tabjil itulah ta'zim. Kemudian ataf ta'zim ateueh tabjil li tafsir. Peue atra ta'zim, tabjil. Peue atra tabjil, ta'zim. Meunyoe meunan, anté takheun lé geutanyoe satu kalimat nyang lagée nyan, nyoe taneuk peugét jih keu tapeumulia. Tapi takheun kalimat nyan sengaja lagée nyan, tapi taneuk kon peumulia, taneuk peukureueng, nyoe han geukheun hamdun. Sidroe ureuëng nyang paleng kriet takheun nyan gobnyan ureuëng paleng geumaséh nangko. Nyan tameubalek kon taneuk peugah seb gét gobnyan, seb hana gét sagai-sagai nangko. Meunyoe meunan, namun dalam lahé tapeugét pujian, tapi dalam baten nyoe hana sie, kareuna jih kon ta'zim. Meunyoe meunan peue hana roh, wa kharaja bidzalika ma idza kana ala jihatil istihza wa sakhriyah. Bak takheun lagée nyan kon untuk peurayeuk, pakri cit untuk peureundah dan untuk kira-kira istihza. Ulok-ulok basa Aceh jih. Umpama na kalimat geupujoe tapi kon keuneuk peurayeuk, na kalimat neupujoe tapi kon peurayeuk, kalimat pujoe untuk peubuet. Umpama jih pat atra nyan, fi qaulil malaikati li Abi Jahal, malaikat teutap na neupeuteubiet kata-kata nyang neupeutroh lé Allah Taala keupada malaikat neuyue peutroh sigoe sét. Yue peutroh beurita teuseubut keupada Abi Jahal neukheun, "Dzuk innaka antal azizul karim." "Dzuk innaka, hai Abu Lahab, antal azizul karim." Nyoe kalimat azizul karim nyoe kon bicara keu Allah Taala keuneuk peugah. "Hai Abu Lahab, boh nikmati rasa bala nyang lam nuraka nyoe. Kareuna gata ureuëng meugah ngon ureuëng mulia." Peue makna ureuëng meugah mulia? Ka tapeugah-peugah droe tabarokon lôn ureuëng azizun dan ureuëng karim, boh rasa nangko. Tapi kon keuneuk peugah kira-kira jih azizun dan karimun nyang na bak Allah. Kalimat karimun dan kalimat azizun itu memang merupakan lahé jih pujian. Tapi kon meuneuk peugah pujian, pakri cit keuneuk peugah istihza nangko. Keuneuk peuulok-ulok peue atra nyang ka diucapkan lé Abu Lahab. Ék na kalimat teuseubut, pakon neupulang balek lé Tuhan, "Biza'mika inda qaumika, biza'mika inda qaumika." Kareuna di gata ka lheueh tapeugét dakwaan teuh bak kawôm teuh barô jih, yaitu kawôm nyang meunyangkot deungon kareuna peugah lé Tuhan lé Abu Jahal, "Lam kalangan nyoe lôn nyang paleng gét, nyang kalangan nyoe lôn nyang paleng mulia." Meunyoe meunan boh rasa hai ureuëng mulia, takheun. Sama dengan geupulang balek kareuna ka tapeugah droe keu mulia ngon aziz dan karim watée jih lam babah droe teuh bak ureuëng-ureuëng ngon teuh, maka jinoe hana lôn ubah lôn kheun gata ureuëng mulia. Lagée-lagée meunyoe droe keu ureuëng mulia pakon keunong nuraka. Teuma geukheun teuh boh cok hai ureuëng kaya nangko. Bak tajameun keunan kan? Ka troh jameun ni, ijak ngon moto gob nyan. Karena bak apa nama? Bak terawat that bari kan. Ha, nyan hema itoke ka troh keunan tu. Nyan keu jih nangko. Ha, nyan kon peujawa nangko ya. Ha. Wa ibaratul Khazin ma nasuhu. Ibarat tafsir dalam tafsir Khazin ibarat meunan, "Zuq ai hadzal azab. Innaka antal azizul karim, ai inda qaumika bi za'mika." Wa dzalika pakon Allah Taala neumeututoe dalam Quran, "Zuq ai azabal azab." Hai Abu Lahab, droe kheueh akan lôn peurasa azeueb dan peudeh, cuba kamu rasain pakon keu jeuet gata lôn peurasa azeueb, karena innaka antal azizul karim. Hana cocok nangko. Droe keu ureuëng gét, ureuëng mulia lôn bri azeueb, hana cocok nangko. Maka peue cit kheun ureuëng mulia, mulia ai inda qaumika bi za'mika. Karena ka tapeugah keudroe teuh lam kalangan-kalangan ureuëng gata leubeh sa, boh rasa nangko. Wa dzalika, pakon meunan, anna Aba Jahlin la'anahullah kana yaqul, semasa Abi Lahab dan Abi Jahal masih na ureuëng ancaman dan laknat Allah, Abi Lahab dan Abi Jahal itu berkata, "Ana a'azzul bawadi. Ana a'azzul bawadi wa akramuhum." Lôn adalah ubena ureuëng-ureuëng nyang dalam suku, dalam peulosok, lôn leubeh rayeuk dan ulôn leubeh mulia. Kalimat yang pernah diucapkan lé Abu Jahal, "Ana a'azzul bawadi wa akramuhum." Ubena calok manusia nyang na di ateueh watée suku watée nyan, lôn leubeh sa. Dan lôn ureuëng paleng mulia. Meunyoe meunan, droe keuh leubeh sa, droe keuh ureuëng mulia, boh cok azeub hai ureuëng leubeh sa. Fataqulu khazanatun nar. Fataqulu khazanatun nari lahu dzalika ala tariqil istikhfaf wa taubbikh. Karena bunoe di Abi Jahal ka diucap kalimat ana a'azzul bawadi wa akramuhum, fataqulu khazanatun nari, maka oleh semua ureuëng-ureuëng nyang tukang jaga, malaikat jaga nuraka geukheun, maka geujaweueb neupeutroh lé Allah Taala tutoe nyan, maka neukheun lé semua ureuëng khazanah nar, ureuëng-ureuëng nyang malaikat jaga nuraka bagi Abu Jahal, peue neukheun, zalika kalimat zuq ala kalimat nyang ka lheueh na, innaka antal, tapi neukheun nyan pakri, ala tariqil istikhfafi wa taubikhi. Kon tutoe ateueh menyatakan penghargaan, tetapi tutoe untuk menyatakan adalah kekurangan dan tutoe yang menyangka jih untuk memang hana nilai sapeue pih. Wa fil haqiqah hadza kharij an awwalil amr, li'annahu laisa sana illa bihasabi syuhrah. Meunyoe meunan, meunyoe tangieng kalimat nyoe, "Innaka antal azizul karim," kepada Abu Jahal, meunyoe bak droe buet nyoe hana itamong daripada persoalan di permulaan. Artinya kon ceukat bah pujoe nyoe nangko. Pakon keu jih nyoe kon bah pujoe? Karena kalimat nyang na nyoe cara nyoe itu kon sana illa bihasabi syuhrah. Nyoe kon geukheun pujoe. Pakon kon geukheun pujoe? Karena makna jih adalah memang kon untuk peuék. Terkecuali sang-sang pujoe meunurot lahé nangko. Meunurot lahé pujoe, meunyoe meunan lahé pujoe, tetapi baten jih kira-kira kon makna, nyoe meubalek lagée lahé peurintah, tapi baten jih tham. Boh meunyoe peue nyang ka lôn peugah lé lôn, lôn peugah lé lôn han tapatéh lé, boh peubuet keudeh. Nyan kon idhin untuk jeuet keureuja, tapi makna jih untuk kira-kira jih hana mé geuidhin dan hana mé geusetujui tutoe nyang geutham nyan nangko. Kemudian akhir, fahadzal qaidu inda tahqiqi lil idah. Fahadzal qaidu inda tahqiqi lil idahi. Geupeugét beunan kait ateueh na ikhtiari di likot nangko adalah untuk geupasti, untuk neupeunyata syarat barô jeuet keu pujoe, meunang jih di ateueh pujoe, syarat jih beuna sengaja, dan nyang keudua bunoe untuk bri peunghargaan. Hana sie hi lafai pujoe, tapi jih untuk kon bri keupada peunghargaan, tapi bri jih keupada untuk keukurangan. Abéh. Nyan bicara hanya sekadar kiban, kiban, kiban. Itu dum-dum nyang ka lheueh na di likot nyoe pujoe lughatan. Wa ammal hamdu istilahan. Karena pujoe na dua macam. Hamdun lughatan ka lheueh na huwa sana'u bil jamil. Kemudian ikhtiari, ammal hamdu istilahan, fahuwa fi'lun yunbi'u ala ta'dhimil mun'im min haitsu kaunuhu mun'iman alal hamidi au ghairihi, sawa'un kana dzalika qaula bil lisani, i'tiqada bil jinani, amala bil arkani, allati hiyal a'dha, kama qalal qail. Wa ammal hamdu istilahan, adapun pujoe nyang geumeukeusut pujoe Allah, teuntée makna jih kon lé bicara pujoe lughawiyah. Pi pujoe sidroe ureuëng nyang ipujoe Allah neubri pahala, kemudian peue nyang maksud jih, teuntée nyang toh pujoe nyang meurumpok pahala. Sehingga geukheun nyan hamdun istilahan, yaitu fi'lun yunbi'u sana'a bihasabi syuhrati, yaitu pujoe bak istilahan fi'lun yunbi'u an ta'dhimil mun'imi min haitsu kaunuhu mun'iman 'alal hamidi aw ghairihi. Yang dikatakan puji menurut adalah yang dimaksud di dalam pengertian adalah istilah bahasa. Bahasa hamdu, kullu amrin la yubda'u bi bismillah, la yubda'u bil hamdalah, nyak geutanyoe ka leupah ngon kalimat tersebut teuh, yaitu fi'lun yunbi'u, melakukan suatu perbuatan, ye lé buet tersebut nyan memberi pengertian, lagée-lagée jipeugah lé buet geutanyoe, peue tapeubuet nyan, ta'dhimil mun'imi, tabri penghargaan keu ureuëng bri sesuatu daripada sisi gobnyan adalah sebagai nyang memberi, baik nyang geubri nyan 'alal hamidi atau nyang bri nyan kon 'alal hamidi. Dan neupeugah Allahur Rahman, Allahul Aziz, Allahu, Allahu, Allahu geumaséh, Allah seumayang, Allah peunyayang. Nyan kalimat-kalimat nyang takheun lé geutanyoe nyan, yaitu seakan-akan lé geutanyoe taneuk peugah nyang bahwa Allah nyang memang lôn bri peunghargaan, pakon lôn bri peunghargaan dan lôn pujoe lôn peurayeuk Tuhan dari sisi kaunuhu mun'iman. Droeneuh nyan adalah sebagai ureuëng nyang mun'im. Bri peue nyang bri droeneuh nyan, peurayeuk soe nyang rayeuk droeneuh nyan, memang peuteuga soe peuteuga droeneuh nyan. Dan barang nyang neubri nyan baik 'alal hamid atawa teuh kon si hamid nyan. Artinya, memandang kepada saboh zat. Nyang zat tersebut adalah teuanggab lé geutanyoe saboh zat nyang memang bri nikmat. Walaupun gohlom neubri nikmat nyan keu geutanyoe, adakala nikmat nyan kon neubri keu geutanyoe ataupun keu ureuëng laén, kalimat tersebut geukheun teuk adalah hamdun. Meunyoe kalimat tersebut akan hamdun, adakala zalika qaulan bil lisan, adakala kalimat tersebut i'tiqadan bil jinan, adakala barang tersebut amalan bil arkan. Meunyoe meunan, kalimat nyang lagée nyoe hana sama ngon nyang na di likot, payah di likot, yaitu as-sana'u bil lisan di sini. Adapun bak istilah pujoe deungon istilah, sah lah geutanyoe zikir ngon kalab. Sah pujoe Allah ngon até. Sabab kana sana'u nyang neupeugah di sinoe, yaitu fi'lun yunbi'u an ta'dhimil mun'imi min haitsu kaunuhu mun'iman. Meunyoe min haitsu mun'iman, imma kana zalika tutoe qaulan bil lisan, adakala kalimat tersebut yaitu ta'dhim mun'im min haitsu kaunuhu mun'iman itu i'tiqadan dengan até, adakala memang tapeugah ta'dhim mun'im min haitsu kaunuhu mun'iman dengan arkan, yaitu dengan anggota. Meunyoe nan ngon lahé pujoe, ngon tutoe pujoe, ngon itikeuet pujoe. Meunyoe lagée nyoe makna jih, wirid deungon até, zikir deungon até, teumasok itamong di dalam pujoe Allah. Kemudian pujoe deungon lisan, itu itamong deungon pujoe deungon Allah. Kon ngon babah dan kon ngon até, tapi adalah ngon arkan. Kon ngon lisani, kon ngon kalbi, tetapi adalah bil fi'li nangku. Toh deungon bil fi'li, takheun ngon babah, alhamdulillah. Tadong ngon tuboh, teudong. Nyan dong pujoe, alhamdu pujoe nangku. Ateueh tasujud takheun subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal a'la. Kheun nyan pujoe, peucukok rueng dan sujud peuduek dhoe, itu adalah pujoe nangku. Jadi sama dengan dia, apabila sidroe ureuëng nyang gét lam seumayang, lhée lapéh pujoe Tuhan nangku. Alhamdulillah, ingat makna, sudah ta'zim bil qalb. Kemudian adalah iteubiet subhana rabbiyal azimi, alhamdulillah bil lisan, pujoe bil lisan. Kemudian nyang menyangkut kira-kira geudong karena pujoe Allah kan kira-kira geucok adab, itu telah pujoe bil fi'li nangku. Nah, jadi meunyoe meunan ureuëng nyang jroh antai geukheun sikrek geukheun lhée lapéh pahala nangku. Meunyoe meuteumé meusaboh mantong bak geutanyoe raseuki nangku. Nah. Ka hana peue laén na bil lisani. Hana lagée nyan beuna bi ta'zimi bil arkani. Hana lagée nyan na teumasok bil qalbi nangku. Meunyoe meunan, untuk mencari pahala yang leubeh ganda, dengan sendiri jih karena pujoe itu meurumpok pahala, maka dengan sendiri jih lé geutanyoe sekali jalan beutateumé lam peukeurjaan teuh beuna bak lhée peue. Peue bak lhée peue? Ta'zim nangku. Pakon neudong lôn hormat Allah. Pakon neukheun lôn bri peunghargaan Allah. Pakon bèk tuwoe makna ngon até, lôn bri peunghargaan Allah nangko. Nah, seumayang geutanyoe paleng-paleng meunyoe na dua peubuet paleng na nangko. Bil lisani, bil arkani. Tetapi adalah yang menyangkut dengan bil kalam, yang menyangkut dengan satu daripada lhèe macam itu, yang dipeugah lé Teungku i'tiqadan dalam até teuh, takot tan. Meunyoe na, kon mustahil nangko. Kon mustahil. Tapi meunyoe na, sudah tiga kali nangko. Nah. Meunan beuntuk nyang kheun pujoe takzim seseorang, tapi di sinoe adalah kon takzim manusia, tetapi yang maksud di sinoe adalah takzim Allah Subhanahu wa Taala, adakala dengan qauli, adakala dengan i'tiqadi, adakala dengan jinani, adakala dengan amali, semuanya itu adalah merupakan jeuet-jeuet mantong meurumpok pahala neubi lé Allah. Ban lhèe peue nyan geukheun jeuet, lagèe pernah teudapat dalam kata-kata, "Afadatkumun ni'ma'a minni salasah." "Afadatkumun ni'ma'a minni salasatun." Yang pertama adalah kamu menikmati dan dapat kamu cicipi adalah nikmat daripada lôn lhèe macam. Karena lhèe macam jinikmati nikmat lôn bri, maka tapujoe lé gata ban lhèe macam keu lôn nangko. Karena nikmat nyang jijok lé Allah keu geutanyoe lhèe macam tarasai. Maka dengan karena nyan tapujoe Allah, tatakzim pih ban lhèe macam. Adakala yadi, yadai, karena kadang-kadang itu yang menyangkut dengan anggota, sehingga jaroe bergerak bisa, bisa, bisa. Adakala lisani, ada neuk peugah haba itimé mok lidah teuh. Adakala damiri, ante teuingat makna teuh bisa jadi geutanyoe teuingat teuh. Adakala muhjabi, yaitu dengan keyakinan teuh. Sama dengan lé geutanyoe tanikmati, pakon dek teuingat iyyaka na'budu mingkat até, itu adalah nikmat Allah. Pakon teutakheun Ar-Rahmanur Rahim, roh teuingat makna nyan, itu nikmat Allah. Sehingga teutakheun Ar-Rahmanu, item meugeunta lidah dan hana meuhut, hana meutuka huruf ra keu laén, itu nikmat Allah nangko. Jadi berhubung karena dengan demikian, nikmat Allah yang diberi oleh Tuhan kepada manusia adalah kon saboh sisi jiteurimong lé ureuëng teurimong. Mandum pihak. Berhubung mandum pihak jiteurimong, maka bandum alat nyang nerima itu adalah layak untuk pujoe balek kepada Allah Taala nangko. Andai kata jiteurimong lé babah mantong, sama dengan adalah lisan nyang ucap. Andai kata jiteurimong lé badan mantong, sama dengan tuboh bekerja. Meunyoe jiteurimong lé até mantong, sama dengan kalab nyang bergerak. Tetapi nikmat Allah nyang jijok kepada geutanyoe dalam semua pihak nyang na jiteurimong nangko. Apabila semua pihak mandum jiteurimong, maka lé geutanyoe ban semua pihak itu tapeugét Allah Taala takzim mun'im min haitsu kaunuhu mun'iman. Karena droeneuh nyan nyang mun'imen, nikmat nyang neubi Allah Taala mun'imen, dan kemudian pemberian Allah itu adalah nikmatin, dan kemudian Allah Taala juga nikmatin, benar Allah Taala itu mun'imen, nyang neubi lé Allah Taala itu nikmah, kemudian geutanyoe adalah ureuëng nyang tukang teurimong nikmat. Wa innama kana al-i'tiqadu fi'lan li'annahu tasmimun bil qalb. Innama kana al-i'tiqadu fi'lan. Bunoe nyang ka lheueh na dilikot, yaitu dengan adalah pujoe fi'lun yumbi'u. Toh pujoe alhamdu istilahan fahuwa fi'lun nangko. Kalimat fi'lun. Man pakon cit jih, maka sama dengan jih kalimat pujoe nyang istilah yaitu fi'lun bunoe likot, innama kanal i'tiqadu fi'lan. I'tikad pakon kheun buet. Karena bunoe sah pujoe ngon até nangko. Nyoe nan ingat makna alhamdulillah itu buet. Meunyoe nan, meunyoe nyan hai tamong lam buet, pakon geupeurôh jih-jih. Hanya saja nalah i'tikad itu geuanggap keu fi'lun, li'annahu tasmimun bil qalbi. Karena dia itu barang yang tersembunyi dalam dada teuh. Artinya, sangkira kon ise lé até bah lôn jak keudeh, hana jadeh tajak nangko. Sangkira kon ikheun lé até bah lôn kheun, hana jadeh takheun. Namun di jih bukan kerja, tapi dia tempat lahir pekerjaan. Maka meunyoe nan sah pujoe bil kalam. Nyoe ilat pakon keu jeuet macam-macam bentuk jeuet keu puji nangko. Wa amma qauluhum at-tahqiqu annahu kaifun, yaitu kaifun ai as-suratul hasilatu fi nafsi, fahuwa tadqiqun kalamiyun la yundaru ilaihi huna. Wa amma qauluhum at-tahqiqu annahu kaif, Ai as-suratul hasilatu fin nafsi, fahuwa tadqiqun kalami la yundaru ilaihi huna. Sanyoe pakon keu jeuet roh buet até geukheun keu buet, karena nilat tasmimun bil kalam, karena fi'lun itu dia berakar, hinan uram, hinan pat lahé jih. Kemudian na ureuëng kheun kon nyan makna ilat pakon jeuet roh até, pakon cit. Adapun tutoe mereka itu at-tahqiqu annahu kaifun, até itu tidak masuk dalam fi'lun, tapi termasuk dalam kaif. Muphom kaif niko? Kon buet, cara, kelakuan. Kaifun kon. Dia memang kaifun. Makna kaifun adalah kon droe barang bergerak, tapi dia sebentuk kira-kira na barang tapi hana bentuk. Na barang hana leumah u luwa dia. Jadi itulah nyang na dalam dada manusia. Meunyoe nan na ureuëng kheun at-tahqiqu nyang beutôi kon makna lagée neupeugah lé Teungku. Peue kon makna jih? Kalimat bunoe kon itu, yaitu tasmimun bil kalam. Kon nyan, peue cit, buet até itu satu kaifun, ai suratun. Satu model, satu gambaran yang hasil dia dalam gambaran nyan dalam até geutanyoe Teungku. Lalu barang nyang hasé nyan tapeugét u luwa. Nyan meunyoe nyan makna nyang geukheun bunoe atra lé Teungku, kon lagée makna Teungku pertama, fahuwa tadqiqun kalamiyun. Nyoe kira-kira ka leubeh halôh lom ngieng Teungku. Ka ngieng di ateueh ngieng lom. Meunyoe leubeh halôh kheun tadqiq, maka hana kira-kira di sinoe la yundaru ilaihi. Beutôi keunan ada tangieng Teungku. Tangieng bak ureuëng mantong pakon keu jeuet takeureuja tajak kareuna jisah lé até, pakon keu jeuet tapiôh kareuna idham lé até, ka sép nyan mantong. Man pakon isah lé até, peue atra nyang na lé até, ka kaifiatun. Dia ka isah lé até itu saboh model. Kiban jisah lé até ka jak, nyan jisah nyan kiban. Maka nyan ka kon lé tahqiq kheun, ka tadqiq Teungku. Lam kitab keu meunan Teungku, di samping tahqiqun makna biasa, peujeulaih bacut sudah tahqiq. Wa tahqiqu biasa meurumpok. Alheuh nyan talheueh wa tahqiqu, wa tadqiqu Teungku. Tadqiq di ateueh tahqiq Teungku. Meunyoe tahqiq, ka lheueh meuseureukée. Meunyoe tadqiq, beuhalôh lam sigoe teuk Teungku. Tahqiq ka lheueh keunong ngon ayak-ayak Teungku. Tadqiq ka keunong ngon ija Teungku. Muphom keunong ngon ija Teungku? Talheueh geutôb teupông ngon ayak, nyan tahqiq Teungku. Alheuh nyan sigoe teuk talheueh peugét lom bak ija geupeugét geupleue. Nyan tadqiq Teungku. Peuhalôh lom Teungku. Ureuëng tuha kheun dan bak beuet-beuet jameun geupeugah, tadqiq lam. Ék jampok Teungku ka. Ék jampok Teungku. Di jampok ka hana pajoh barang gasa Teungku. Ék manok ék pajoh Teungku. Manok cirét pajoh di jampok. Na halôh ék manok cirét Teungku. Até pajoh lé jih di na teuh halôh lom teubiet sigoe teuk Teungku. Itu berarti leubeh halôh lom Teungku. Mada sinoe bék troh ngieng keunan hari, mada ngieng keunan dua lapéh mai Teungku. Ya. Sudah. Kemudian, dalam bahasa-bahasa tersebut kembali pakon keu jeuet nyan makna dan kiban taneuk pujoe Allah lagée makna nyang istilahan, fa in qila al-i'tiqad la yunbi'u an ta'dhimil mun'im. Fa in qila al-i'tiqadu la yunbi'u ala ta'dhimil mun'imi. Bunoe janji pujoe nyang na bak istilah, yaitu peue atra fi'lun yunbi'u an ta'dhimil mun'imi. Sehingga takeureujakan sesuatu nyang jibri aba-aba lé keureuja geutanyoe nyan, ureuëng nyan taneuk bri peunghargaan. Teuma meunyoe nyan makna kira-kira takrif pujoe bak istilah, teuntée geukheun, i'tiqad itu tidak memberi gambaran, tidak diberi memang pengertian daripada ta'dhim mun'im Teungku. Ada tu sidroe ureuëng tan latih tu, that gét ureuëng nyan. Tanyoe hana tadong umpama jih. Troh sidroe ureuëng chik tu, troh sidroe gurée nyang rayeuk. Alhamdulillah, rayeuk that droe nyan. Latih ka na, tadong hana Teungku. Soe teupeue geutanyoe ka tapeurayeuk keu nyan Teungku. Meunyoe meunan han jeuet jitamong adalah até dalam pujoe ka na nyan hana ibi thée lahé Teungku. Nyan keuneuk iteureu lé Teungku buat kitab Teungku. Andai kata na ureuëng kheun i'tiqad lam até hana ibri gambaran secara nyata kata ta'dhim. Meunyoe meunan jeuet hana roh jih. Sidroe ureuëng ngon até mantong hana kheun hamdi. Ujib bi annahu yunbi'u law ittali'a alaihi. Ti ék juga tu. Keu hana ibi thée, hana deuh daeu Teungku. Andai kata neubi mata lé sidroe ureuëng teuneuk jieu, tutup meutumpok lam dada gobnyan nangko. Meunyoe meunan hana deuh keu hana nangko. Asoe até hana deuh. Kon hana asoe até nangko. Teutapi andai kata neubuka hijab lé Tuhan bak mata geutanyoe dan neueu peue na lam até peue hana nangko. Meutumpok na nangko. Meunyoe meunan, namun seucara lahé hana jibi imbi, hana jibri yum-yum, tapi seucara batin seugera teubuka teutap akan na nangko. Au annahu yastadillu alaihi bil qaul. Atau ilat nyang keudua. Ilat nyang keudua, han tateumé deungon bahasa nyang peurtama, tateumé deungon bahasa nyang keudua. Peue atra tateumé deungon bahasa nyang keudua, yastadillu alaihi bil qauli. Enteuk iteubiet bak tutoe. Seb gét droeneuh nyan. Nyan tanda iteubiet seb gét droeneuh nyan, ka bunoe ka na lam até seb gét nangko. Artinya, tapajoh saboh makanan nyang golom teurasa dumnan mamèh beureukat. Lé tapajoh nakeuh keu teupon. Até tawoe teuk seb mangat makanan bak warong nyan. Ha, nyan seb mangat nyan, nyan ka tabunoe nangko. Jadi, meunyoe meunan, na cit. Ha, inilah jawaban ateueh keu Teungku, hanjeuet keu kureueng makna takrif Teungku nyang ka likot mantong pas-pas mantong nangko. Wa yatahaqqaqu hina idzin hamdani. Meunyoe meunan, meunyoe lagèe nyan meurumpok keu jeuet keu pujawa, yaitu fi'lun yunbi'u an ta'dhimil mun'imi, sehingga meunyoe nyan ka na, maka jelaslah bahwa nyan dalam bentuk pujian kepada Allah Taala na dua boh pujawa nangko. Ahaduhuma bil qauli wal akharu bil i'tiqadi al ma'khuzi minhu. Satu dianggap puji itu adalah na puji bil qauli, dan yang satu lagi adalah puji bil i'tiqadi. Tateumé puja bil i'tiqadi yang dapat taambil tacok mafhum daripadanya na bil qauli niko. Deungon geutem kheun alhamdulillah, tanda lam até droeneuh nyan Allah itu rayeuk. Deungon tatem kheun gobnyan ureuëng seb gleh, lam até geutanyoe neucis that gobnyan niko. Sama dengan dua macam puji, puji bil lisan juga puji, puji bil qalb deungon até juga puji. Oh, iteubiet ngon babah nyan. Oh, iteubiet ngon babah, dua lapéh pujawa. Pujawa deungon karena kata-kata dan pujawa deungon karena hasil perbuatan yang na dikeue dalam kata-kata. Alhamdulillahirabbil alamin. Ujong. Alhamdulillahi ala kulli halin, bak ujong. Sama dengan perbuatan yang taucapkan dengan lisani, itu dua boh neubri pahala lé Tuhan. Pahala yang pertama adalah ka iteubiet bak lidah, dan pahala yang kedua adalah karena memang na di dalam dasar até teuh. Ha, sudah, penjelasan nyang dipeugah lé Teungku itu adalah nyang geukheun hamdun. Selesai daripada penjelasan yang menyangkut dengan hamdu, karena dilikot al-kalam alal hamdi Teungku. Bicara ateueh alhamdulillah, karena nyang droe matan alhamdulillahi ala salatihi. Nyan baru makna alhamdulillahi. Kemudian golom beranjak kepada ujong Teungku. Meunyoe meunan, perbuatan nyang neupeugah lé Teungku itu sudah puji. Laén teuma pula itu syukrun. Wasyukru lughatan alhamdu istilahan. Wasyukru lughatan huwal hamdu istilahan. Adapun makna syukur pada lughat, itulah pujawa pada istilah. Meunyoe meunan toh makna syukur pada lughat, yaitu fi'lun yunbi'u an ta'dhimil mun'imi min haitsu kaunuhu mun'iman. Nyan makna peue? Makna syukur. Syukur pat? Syukur bak lughat. Dalam sisi kalimat lughatan, makna jih meunyoe meunan itu makna bahasa. Makna nyang na jeuet keu makna pengertian lughat syukur, antara tacok keu ho laén, jeuet keu makna istilah dalam adalah yang menyangkut dengan puji. Lakin bi ibdalil hamid, tetapi beda mantong ibdalil hamidi asyakiri, bi ibdalil hamidi asyakira. Dilikot kali na fi'lun yunbi'u an ta'dhimil mun'imi. Kemudian tatuka teuk, peue tatuka, tatuka hamidin dengan syakirin sagai. Tatuka sikrek kalimat bunoe ureuëng nyang meumuji, jinoe takheun ureuëng nyang mensyukuri. Kalimat bunoe jih hamidun, tagisa keunoe keu jeuet keu syakirun. Nyan adalah syukur min haitsu lughatan. Wastilahan sarful abdi jami'a ma an'amallah alaih bihi fima khuliqa li ajlih. Kemudian yang dikatakan syukrun istilahan. Wala in syakartum, syukur, syukur, bala tasaba, nikmat tasyukur. Lalu kiban makna nyang neukheun lé Allah Taala ka syukur di ateueh nikmat lôn, teuntée makna nyang neupeurintah lé Tuhan harôh syukur istilah, yaitu toh nyang kheun syukur, sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi bihi fima khuliqa li ajlih. Yang dikatakan adalah syukrun sarful abdi, melakukan oleh seorang hamba, diusahakan lé semua hamba, peue atra dipergunakan, jami'a man amallahu alaihi, semua barang nyang ka neunikmat lé Allah ateueh jih dengan barang nyan, ho, ubena barang nyang neubi lé Tuhan ateueh jih itu barang pemberian Tuhan. Ubena barang nyang ka neubi, peue mantong barang nyang ka neubi, dan barang nyang ka neujok nyan lé Tuhan tapaké, pat tapaké, fima khuliqa li ajlih. Fima khuliqa li ajlih niku. Keupeue neupeugét lé Allah Taala barang nyan? Keunan tapaké. Artinya neupeugét mata nyak deuh keumalon. Neupeugét tutoe nyak jeuet peugah haba. Neupeugét punyueng nyak deuh deungoe dan seterus jih. Meunyoe meunan tapaké mata, punyueng dan tutoe teuh li khuliqa li ajlih niku. Peue makna khuliqa li ajlih niku? Neupeugah takalon lam Quran, lôn peugét punyueng nyak ideungoe, lôn peugét mata nyak ikalon, bak ujong iktibar kepada zat lôn. Meunyoe meunan, punyueng neupaké, neupeugét lé Tuhan, nyak tadeungoe peue atra nyang kira-kira meuteuturu Tuhan sidroe, Tuhan teuga, Tuhan aman. Watée tangieng mata, meunan cit mengarah. Watée tangieng idong, meunan mengarah. Watée tangieng tuboh, meunan mengarah. Geukheun teuk menggunakan tuboh nyang na bak tuboh tanyoe, nikmat nyang neubi lé Tuhan tapaké bak barang nyang ridha Tuhan nyang singkat jih. Sudah syukrun niku. Bak barang nyang ridha Tuhan. Makna bak barang ridha Tuhan, nikmat Tuhan nyang tapaké bék na nyang bak meurumpok bak amar nahi. Pat cit beubak amar adalah talab. Paleng umeuen ubeuet kon bak talab kira-kira amar talab wajéb jazem, bak amar talib, amar talab nyang ghairu jazem jeuet. Siubeuet-ubeuet adalah barang nyang tapeugét lé geutanyoe jiduek bak barang sunat. Adak jeuet bék iduek bak barang mubah. Adapun taudeb ban sipanyang thon, ban sipanyang umu teuh na dua peue, na dalam barang mubah. Artinya, meunyoe iduek dalam barang mubah, bak takeureujakan barang mubah nyan tapeualih beujeuet keu barang sunat. Bak takeureuja barang mubah beujeuet keu barang sunat niko. Muphom barang mubah beujeuet barang sunat niko. Keupeue tapajoh bu niko, pajoh bu mubah niko. Keupeue tapajoh? Nyan ibadat ka jeuet ngon niko. Tiep mita hareuta, mita raseuki, itu kon wajéb niko. Teuma agama geuidhin. Keupeue tamita? Karena nyan ék bri nafkah keuwajéban. Dan semua barang nyang teukeureujakan arah, beumarah keunan. Meunyoe meunan beuntuk, hana watée, hana uroe, hana jeuem, hana ibadat niko. Ka le jeuem ibadat niko. Sudah syukrun. Teutapi kira-kira andai kata tapeugét ka meunan, keupeue uroe, siat, umpama, nyan ceumeucue teuk malam niko. Keupeue pajoh bu kira-kira jih, nyan ék jak jungke barang gob tu niko. Sama dengan barang nyang mubah kon teualih keupada barang amar, barang nyang mubah teualih keupada barang salah niko. Nyoe geukheun hana syukru niko. Tapeugét saboh program, keupeue tapeugét program nyoe, meunoe tapeugét program, nyak memang ék teupeulahra agama. Tapeugét saboh program meunoe pakri, nyak na jalan beureuloh agama bacut niko. Ha, nyan nyoe balek niko. Nyan kiban, nyan teugantung peue atra program niko. Nyan na lôn peugét program nyan nyak gét agama niko. Teutapi tapeugah nyak gét agama, tapi buet tukang reuloh nyoe hai patéh niko. Jadi, meunyoe nan setiap pekerjaan tapeugét nyak na jih, walaupun han gét niko. Han gét ngon nyan pakri, han gét baik niko. Tapi tapeugét untuk gét niko. Ha. Inilah nyang neupeugah lé Teungku makna syukru bak istilahan, yaitu deungon tagantoe mantong hamidin keu syakirin bak istilah, sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi bihi fima khuliqa li ajlih. Habéh. Summa i'lam anna al, ka lheueh pujoe, ka lheueh syukur. Pujoe bak lughat ka jeulaih, dan kemudian juga pujoe bak istilah, syukur lughatan dan syukur istilahan sudah mana. Ban dua-dua itu barang nyang hak geutanyoe. Di geutanyoe tapujoe Allah dan di geutanyoe tasyukur ateueh nikmat Allah niko. Summa i'lam anna al fil hamdi imma al-istighraq, au lil jins, au lil ahad. I'lam anna al fil hamdi imma al-istighraqu, au lil jinsi, au lil ahdi. Anna al fi alhamdi imma li istighraqin. Tapi hinoe karena kon li, tapi imma al-istighraq. Pujoe nyang na geutanyoe kheun-kheun, adapun aleh nyang na bak kalimat alhamdu. Alhamdulillahirabbil alamin. Alif al, adapun alif nyang na bak kalimat pertama alhamdu, makna al nyan na al lil istighraq. Na al lil jinéh, la al lil ahdi. Jadi nyoe beu-beu kheun alif al al ahdi. Meunyoe takheun nyan cit hana ho laén taju. Lam kitab geutuléh idh huma fil ghari, nyoe lah. Ya tabeuet jameun. Fil ghari bak kalimat gharun na alif al, al-ghar. Nyang meunan kalimat gharun itu satu lubang. Tapi dengan itamong alif al bak al-ghari sama dengan bisa jadi jeuet keu umum lubang. Ata jeuet keu umum lubang meunyoe kira-kira jih, nyan meunyoe takheun alif al nyan lil istighraqi. Asai pat na nyang reuhung bukét itu nyang geuboh nan nangko. Tetapi apakah alif al nyan tapakai untuk istighraq atau lil ahdi nangko? Meunyoe nan, idh huma fil ghari, kon ubena guha di Madinah Rasulullah tamong watée hijrah. Guha nyan fil ghar. Nyang ka maklum nyoe guha Hira. Ha, itulah alif al. Meunyoe nan, kiban taboh makna, peue alif al nyang na di sinan. Sehingga kalimat dan huruf itu menentukan makna nangko. Jadi, alhamdu, adakala ubena pujoe, adakala memang itu abéh pujoe, adakala toh-toh mantong. Kalimat meunyoe meunan dinyatakan lé Teungku, alif al nyang na bak hamdun, adakala ipeuabéh ubena pujoe, adakala nyan jinéh nyan mantong, atawa kira-kira ka maklum tok saboh nangko, ubena jinéh ipeuabéh mandum. Meunyoe meunan, wal lamu fillahi imma lil istiqaqi, au lil ikhtisasi, au lil milki. Kemudian lam nyang na bak fillahi, alhamdulillahi. Kon bak fillahi, alhamdu, alif al bak alhamdu. Lillahi, lam nyang na kira-kira bak Allahu nangko. Dan lam nyang na bak alif kalimat Allahu, yaitu alhamdulillahi. Dan alif lam nyang na bak kalimat lillahi juga adakala makna istihqaq, itulah nyang layak, atau cit khusus, atau untuk memang dia itu limilki. Sehingga geukheun alif al, alif al lil jinéh. Meunyoe meunan bak alhamdu, alif al bak alhamdu na lhée macam, istighraq, jinéh, ahdi, lam bak fillahi na istihqaq, na ikhtisas, na lil milki. Bak alif al, bak alhamdu na lhée macam makna, bak lam, bak lillahi na lhée macam makna. Fatahsulu min hadza ihtimalatun tis'ah. Meunyoe meunan, ata taboh makna alhamdulillah pakri, bisa jadi 9 macam jih makna ini. Pakon keu jeuet 9 macam jih? Karena 9 macam bak teumpat tersebut laén-laén nangko. Jadi tacok satu-satu, alif al bak phon, alif al ahdi bak alhamdu, kemudian alif al nyoe keunoe bak kira-kira jih lillahi, lhée macam. Kemudian saboh teuk lhée macam. Alif nyan saboh teuk lhée macam. Teuntée lhée kali lhée 9 nangko. Jadi meunyoe nan boh makna alhamdulillah itu, maka teuboh makna alif al alhamdulillah lhée boh makna pakri, maka jadilah kemudian di menjadi 9. Pakon keu jeuet 9 macam bisa jadi teuboh makna dia adalah meuteumé min darbi salasatin fi salasatin. Teuntée lhée kali lhée 9. Ék jeuet bandum. Ya. Makna jeuet mandum bak alhamdu lil istighraq, kemudian bak hal bak lillahi dengan istihqaq. Alif nyan hinoe bak ikhtisas, alif nyan hideh bak lil milki. Istighraq, istihqaq, ikhtisas, lil milki. Perhatikan. Lil jinsi, lil istihqaqi, lil ikhtisasi, lil milki. Ka lhée. Ahdi, kemudian istihqaqi, ikhtisasi, lil milki. Ka lhée. Lhée kali lhée 9 nangko. Ék sah mandum taboh makna jih, maka meuteumeulah keusimpulan 9, maka neukheun lé Teungku, yamtani'u minha ja'lul lam lil milki ma'a ja'li al lil ahdi nangko. Apabila jeuet keu 9 macam boh makna lam mandum lapan nyang jeuet, saboh nyang han tem jeuet nangko. Kiban makna lapan jeuet dan saboh nyang han tem jeuet, tutoh nyang jeuet. Teuteugah daripada nyang sikureueng itu, tapeujeuet alif lam bak lil milki, dan serta adalah tapeujeuet alif al lil ahdi niko. Alif al bak alhamdu lil milki, kemudian saboh teuk keunoe tapeugah lil ahdi niko. Nyoe hanjeuet, pakon hanjeuet meunyoe hideh lil milki hinoe lil ahdi. Idza id ja'lul ma'hudu huwal hamdu al qadim faqat. Id lil ahdi hanjeuet ma'a ja'lil al lil ahdi, pakon hanjeuet. Idza, na alif dikeue sa niko? Idza ju'ilal ma'hudu huwal hamdu. Meunyoe tapeugét kali-kali alif al nyang ma'hud kalimat hamdu, itu qadim. Meunyoe pujoe qadim, pujoe qadim keu qadim. Nyoe hai tem jeuet tapeugét lil milki pakon? Karena li'annal qadim la yamlik. Pujoe Allah keu Allah. Pujoe Allah keu hamba. Pujoe hamba keu hamba. Pujoe hamba keu Allah. Banmandum milék bagi Allah Taala. Nyan saboh sisi meunyoe taboh manyang lam lil milki, hai tem pakon karena tapeumilék atra Allah keu peue laén, han sah milék niko. Saboh sagai hanjeuet. Jadi pucit lam kon lil milki, lil istihqaqi, layak keu Allah. Baru item niko. Maka dengan karena nyan hanjeuet item jih pakon keu hanjeuet, karena qadim itu la yamliku ataupun qadim la yumlak. Bi khilafi ma idza ju'ilal ma'hud hamdun man ya'taqidu bihamdihi ka hamdihi ta'ala wa hamdi anbiya'ihi wa auliya'ihi wa asfiya'ihi. Hana peue-peue tapeujeuet kalimat nyang na bak bunoe, yaitu toh tapujoe Allah Taala alif al al-mahdi, alif al nyang ka ma'hud bunoe, lil ahdi itu ma'hud, yaitu toh hamdun man. Tapujoe sidroe zat nyang taiktikeuet lé geutanyoe deungon pujoe jih. Hamdu man yu'taqadu bihamdihi. Toh taiktikeuet nyan layak tapujoe kon tapeumilék, nyan keunan nyang layak mujoe. Kon lil milki, tapi lil istihqaqi. Toh contoh hamdihi ta'ala. Tapujoe nyan Allah Taala. Dan hamdi anbiya'ihi, pujoe kira-kira para nabi, pujoe para wali, pujoe para kira-kira ureuëng nyang anggab jroh bak Allah Taala. Nyan meunyoe tapeugét lagée nyan beuntuk kon lil milki jeuet ilat, li'annal ma'hud hainaidzin huwal jumlah al-murakkabah minal qadim wal hadits. Nyan ka meusapat dua peue, yaitu tapujoe pada barang nyang gét, karena bak barang gét nyan Tuhan peujeuet, barang gét pih na neupeujeuet lé Tuhan pih inan na. Apabila meusapat kira-kira nyang peujeuet kadim bak barang nyang neupeujeuet baharu, wal kaidah al-murakkab minal qadim wal hadits itu hadits. Toh ulang. Alhamdulillah, seb mamèh bubong plam. Alhamdulillah, seb mamèh bubong plam. Peue dah jawab? Soe peujeuet mamèh? Allah. Pat iduek mamèh? Bak bubong plam. Ya, bubong plam dua pat ka meusapat. Na kadim, na baharu niko. Peue atra kadim, nyang peujeuet jih Allah. Artinya, iduek bubong plam, iduek baharu, seb mamèh bubong plam niko. Pakon? Karena jih ka meusapat. Meunyoe bak Allah Taala la lil milki han sah niko. Jadi, adalah alif al lil milki meunyoe tok bak Allah Taala, nyoe hanjeuet niko. Pakon cit, peucit bak ka Allah, bèk lil milki. Peucit lil istiqraqi. Lil istihqaqi. Nyang layak pujoe tok Allah, laén hana layak. Pakon? Karena nyang layak pujoe bak Allah Taala, karena nyang na rayeuk cit bak Allah. Sedangkan bak geutanyoe laén hana layak tapujoe, pakon? Karena bak geutanyoe hana rayeuk. Makna hana rayeuk bak geutanyoe, namun bak geutanyoe na rayeuk, tapi kon geutanyoe barang rayeuk niko. Karena nyang geukira rayeuk, rayeuk asli niko. Kiban asli nyan nyang geuanggab, barang nyang nampak hana geuanggab niko. Nyang geukheun barang asli mamèh saka, mamèh ié hana sie niko. Karena meunyoe mamèh saka itu ya, mamèh ié itu kon niko. Pakon keu ya kon, bisa jadi ié maksud mamèh ka iplueng niko. Tapi hana mungkin saka ka iplueng, kemudian tinggai mamèh pat laén, hana mungkin niko. Jadi dengan demikian, apabila geupeujeuet ma'hud nyan hamdu man yu'taqadu bihamdihi ka hamdihi ta'ala, anbiyaihi, auliyaihi, wa asfiyah. Nyoe jeuet pakon li'annal ma'hud hainaidzin jumlah murakkabah minal qadim wal hadis. Meunyoe ka meusapat bak saboh barang, wal qaidah annal murakkab minal qadim wal hadis, hadis. Fa yasihu ay yumlak. Meunyoe meunan bak kayèe takheun nyan Allah pih nyoe, bak kayèe pih nyoe, nyan hanjeuet. Geukheun teuk itihad. Dua benda tetapi dikatakan satu. Hai tem jeuet. Qauluhu ala salatihi ni. Ai li ajli salatih. Karena dalam matan nyang ka na likot, alhamdulillahi habéh. Ala salatihi ni. Ha. Peue makna ala salatihi? Pujoe kepada Allah, keupeue tapujoe Tuhan? Ala salatihi, ai li ajli salatihi, fa'ala lita'lili ala haddi qaulihi ta'ala, "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." Kemudian lôn pujoe Allah Subhanahu wa Taala, pakon keu jeuet lôn pujoe Tuhan? Ala salatihi, disebabkan karena adalah neubri penghargaan, neubri memang kebesaran, neubri takzim lé Allah Taala di ateueh nyan Rasul. Karena Allah Taala ka neubri rayeuk, ka neubri salah dan salam kepada Rasulullah, ateueh dasar nyan, karena nyan kheueh maka tapujoe akan Allah Taala nyoe. Meunyoe meunan, qauluhu ala salatihi li ajli salatihi. Peue makna li ajli salatihi? Fa'ala lita'lil ala salatihi. Pakon tapujoe Allah? Dikarenakan karena. Meunyoe meunan, geukheun teuk pujoe nyoe kon pujoe di ateueh zat, tetapi adalah pujoe ateueh buet, Teungku. Karena pujoe kan dua, pujoe zati, Allah Taala kadim. Pujoe zati, Allah Taala teuga. Pujoe kira-kira ateueh sifati atawa pujoe fi'il, Allah Taala geumaséh. Tapujoe pakon? Ala in'amih. Kon tapujoe kira-kira jih ateueh Allah Taala nyang po segala sesuatu. Nyang tapujoe ala in'amihi, Teungku. Adak di likot matan jih, alhamdulillahi ala salatihi, Teungku. Ala in'amihi, ala salatihi. Pakon tapujoe Allah? Ateueh geumaséh Tuhan neutem bi. Pakon tapujoe Allah? Ateueh salahnya Allah kepada Rasul. Maka lé Teungku di sinoe neunyatakan tapujoe nyoe li ajli salatihi, meunyoe meunan ala nyoe li ta'lil. Dasar jeuet peugah ala li ta'lili, yaitu karena dalam kata-kata Allah dalam Quran, "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." "Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum, walitukmilul iddata," pulan-pulan tu, "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." Pakon teuhabéh uroe raya, teuhabéh puasa bak uroe 30, tatakbir kepada Allah Taala karena ala ma hadakum, li ajli ma hadakum. Karena neupeutunyok, karena neubantu, karena, karena, karena. Wal jar wal majrur muta'allaq bil hamdi. Wal jaru wal majruru muta'allaqun bil hamdi. Kalimat na huruf jar ala dan majrur jih salatihi sama dengan itu geupeutakluk dengan hamdu. Puji bagi Allah Taala, kemudian pujoe Allah Taala mandum, ho pakon sabab tapujoe Allah, ala salatihi. Sama dengan jumlah jar dan majrur geupikat dengan kalimat hamdu. Waqtufiral faslu bainal masdar wa ma'muluhu bil khabar. Li'anna dzalika yughtafaru fil jari wal majruri. Waqtufiral faslu bainal masdar wa ma'mulihi bil khabari. Dan kemudian dalam susunan itu neupeumeu'ah. Teupatoh jeuet keu peureulée meu'ah karena secara lahé hana jroh, yaitu na cre antara kalimat masdar dan antara ma'mulnya masdar dengan khabar. Antara in'ami, Teungku, yaitu ala salati, ala in'ami, Teungku. Ateueh kalimat nyan na meuteumé kalimat nyang di teungoh-teungoh na cre antara satu cre antara in'am, an'ama, yun'imu, in'aman, ala salatihi. Sama dengan antara memang saboh kalimat, nyang kalimat nyan masdar, ngon teumpat amal masdar na cre dengan khabar, nyoe meu'ah. Pakon meu'ah? Li'anna dzalika yughtafaru, meunyoe jiduek bak jar majrur jeuet, nyang han jeuet pat laén, meurelat Teungku. Ini sudah kembali kepada kaidah ilmu nahwiyin. Wa ba'duhum ja'alahu khabaran ba'da khabarin, fayakunul musannif qad hamida awwalan fi muqabalati dzat, summa hamida saniyan fi muqabalati salah. Bisa jadi kalimat tersebut kon meunan makna jih, pakri cit neupeujeuet kalimat nyoe khabaran ba'da khabarin. Saboh mubtada dua boh khabar. Jeuet-jeuet mantong nako. Meunyoe geupeugah saboh bicara jih kemudian dua boh khabar, kemudian jih antara satu dengan dua, jih satu tapi khabar dua, meunyoe satu dua kali, maka seakan-akan pengarang Teungku neupujoe Allah lé phon. Pakon neupujoe Allah Taala? Fi muqabalati dzat, Karena Allah Taala itu saboh zat yang sempurna. Summa hamida saniyan fi muqabalati sifat. Dua geupeujaweueb nangko. Ateueh nama memang Allah itu geumaséh. Ateueh nama Allah Taala itu kira-kira saboh zat nyang mempunyai nikmat dan sigoe teuk neupujoe Tuhan ateueh neutem bi nikmat lé Allah Taala dua kali. Summa inna salat bi kasri sin. Summa inna silati bi kasri sad, jam'u silatin, wa hiyal atiyah bi ma'na syai' al-mu'ta, al-mu'ti, kama huwal mutabadir. Kemudian kalimat inna sala. Kemudian inna salat, inna silati. Kalimat silat dengan kon summa salatu, tapi silatu, bacaan dengan kasrah sad, itu kalimat nyan jam'u silatin, saboh kalimat nyang kon lé kira-kira jih masdar, kon lé kira-kira mufrad, tapi jeuet keu kalimat jamak, makna jih silatun dengan salatun meukleh, meunyoe silatun yaitu atiyatun, yaitu pemberian. Peue makna pemberian? Syai'ul mu'ti. Syai'ul mu'ta, satu barang yang diberikan. Meunyoe meunan, meunyoe salatu saboh macam, silatun saboh macam. Silatun syai'un mu'ta, barang kon pemberian, barang nyang neubri nangko. Meunyoe meunan lé nangko neupujoe kira-kira Allah Taala, kira-kira kon neupujoe Tuhan ateueh neutem bri, neupujoe, neubri salah salam kepada Rasul, tetapi neubri nyan keu Rasul nangko. Kon ateueh neubi, tapi adalah droe pemberian. Kon ateueh geumaséh sidroe ureuëng geutanyoe tapujoe, tapi pakri cit kon ateueh geumaséh gobnyan, barang nyang geubi nyan tapujoe nangko. Inilah dua macam makna nyang lé Teungku neupeugah meunurot kiban nyang geumaksud lé ureuëng kheun nangko. Kiban makna jih, di sinoe toh atra pertama atau yang kedua? Maka atra yang pertama atau yang kedua, saboh macam paham lagée atra kedua, yaitu syai'un mu'ta kama huwal mutabadir. Nyang taju bagaih pikiran teuh karena ateueh barang nyan barang gét, barang nyan barang geubi, barang nyan barang ka neujok lé Tuhan. Atau makna jih nyang kedua, kon kira-kira jih atiyatun, peue cit makna nyang kedua itu al-i'ta'u, kon kira atiyah, tapi i'ta, meunyoe atiyah pemberian, meunyoe i'ta'u barang nyang geubri, tapi sengaja kon keubeutulan jeuet keudroe nangko. Li'annahu hamida ala sifatil maula bila wasitah. Pakon keu jeuet leubeh gét i'ta, kon deungon karena ata. Allah Taala itu saboh zat nyang i'ta, pemberi, pemberi, pemberi droe nyan. Meunyoe lagée nyan, neupujoe Allah Taala ateueh sifeuet maula deungon wasitah. Neubri hana neubri, tapi sifeuet Allah Taala itu adalah lagée nyan droeneuh. Meunyoe keubeutulan karena neutem bri, sama dengan jih itu puji deungon karena na pemberian. Walhamdu ala syai'il mu'ta hamdun ala sifati biwasitah. Meunyoe meunan, akibat ka tapujoe ateueh benda nyang geubri, sama dengan itulah pujoe ateueh sifeuet dengan perantaraan. Tapujoe ateueh benda geubri, sama dengan ka geukheun pujoe kepada sifeuet ureuëng nyang meubri. Neubri raseuki lé Tuhan, tapujoe ateueh meuteumé péng. Sama dengan itu tapujoe juga kira-kira jih itu na bak gobnyan sifeuet bri péng. Cuma na sifeuet bri péng bak droeneuh nyan melalui adalah wasitah, ka neubri. Nyoe nan dua lapéh meurumpok juga falah. Wa innama ikhtaral hamda al-muqayyada alal mutlaq, li'annal muqayyad afdal minal mutlaq. Lé Teungku neupuji, neupiléh pujoe nyang muqayyad ateueh mutlaq. Alhamdulillahi ala salatihi nangko. Pakon alhamdulillah mantong hana baikat peue laén. Neupiléh pujoe lé Teungku karena neutem bi, karena neutem bantu, karena hana neupeucok pujoe Allah Taala mantong-mantong bék na muqayyad. Hanya saja neupeugét lé Teungku akan pujoe di ateueh nyang muqayyad, hana neucok pujoe nyang seucara pujian mutlak. Ilat li'annal muqayyad afdalu minal mutlaq. Fa innahu yusabu 'alal muqayyadi sawabal wajibi likaunihi fi muqabalatin ni'matin. Pakon keu jeuet muqayyad leubeh gét nibak mutlak? Peugah Allah teuga ngon peugah Allah Taala neutem bri, peugah Allah kaya, tapeugah Allah Taala, tapujoe Allah kareuna ka neubri seunang keu geutanyoe, leubeh gét tapujoe Allah kareuna ka neubri, kon tapujoe Allah kareuna bak droeneuh nyan na sifeuet memberi. Pakon keu jeuet gét meunoe? Fa innahu yusabu 'alal muqayyadi sawabal wajibi. Karena meunyoe tapujoe Allah Taala di ateueh peue atra nyang ka meukait, nyan meuteumé pahala, pahala wajéb. Pakon? Likaunihi fi muqalabatin ni'mati. Allah ka neubri nikmat keupada geutanyoe, wajéb tapujoe. Allah Taala kon karena neubri nikmat karena zat nyang rayeuk-rayeuk tapujoe, sama dengan dia itu kon dengan karena ka deuh sebagai pemberian, tapi adalah sebagai karena droe barang. Tapujoe saboh barang karena droe barang, tapujoe saboh barang karena droeneuh nyan tem bri barang nyang kana, nyoe leubeh gét pahala meurumpok tapujoe karena geutem bri nangku. Meunyoe nan kiban contoh, ka adaid duyuni dan lagée kira-kira jih geutanyoe bayeue utang. Watée lheueh neujok lé Allah Taala keu geutanyoe, lagée ka lheueh ijok péng lé sidroe ureuëng kepada geutanyoe, maka sama dengan jih antara tabayeue utang keupada ureuëng nyang ka peu-utang ngon hana, meunyoe ka tapeu-utang ka jeuet keu wajéb, wajéb bayeue utang. Meunyoe Allah ka neubri nikmat dan rezeki kepada geutanyoe, sama dengan wajéb mensyukuri. Tetapi Allah di ateueh nama Allah Taala nyang ka na sifeuet murah pasti. Gohlom dirasa lé manusia, kadang-kadang itu geuyue syukur, tapi meunyoe ka teunikmati, maka sama dengan wajéb mensyukuri. Wa ba'duhum zahaba ila annal mutlaq afdal. Nyoe hana piôh-piôh tanyoe nangko. Na ureuëng kheun gét beumeukait, na ureuëng kheun lôn gét poloh nangko. Ya. Nyang keuseumua jih adalah bandum-bandum tinjauan gét meunurot. Gét meunurot. Meunyoe seucara droe buet adalah hana geubri sapeue pih tabayeue mantong pakri, nyan seb gét nangko. Tapi seumacam teuk ka meunan hana geubri peue tapeugét. Sama dengan hana ikheun lé ureuëng kheun dalam pandangan hana tabayeue utang nangko. Tapi meunyoe ka lheueh peu-utang hana tabayeue utang, ikheun lé gob nangko. Maséng-maséng meunyoe nan. Meunyoe geutanyoe nyang tingkat leumeh dua, gét kareuna ka ibi. Meunyoe ureuëng leumeh sa, gét hana payah bi nangko. Pakon neupujoe Allah? Kareuna Allah ka neubri nikmat keu lôn nangko. Pakon neupujoe Allah Taala? Kareuna Allah Taala saboh zat nyang sempurna, hana geubri nikmat. Bék geutanyoe nangko. Ureuëng jih leubeh tinggi nangko. Nyan keu soe gét? Keu ureuëng awam, keu geutanyoe gét tanyoe. Keu ureuëng nyang leubeh jroh, keu ureuëng sempurna, gét meudeh nangko. Sabab geutanyoe pakon hana lom kira-kira bergerak untuk tabi imbalan balasan baik seulama gohlom tanikmati baik dan kong nyang na bak ureuëng nyan. Di ureuëng nyang peurtama hana peureulée geungieng keupada atra nyan, geungieng keupada peue cit, droeneuh nyan adalah saboh zat nyang layak tapujoe. Pakon keu jeuet layak tapujoe? Kareuna droeneuh nyan adalah zat kamal, zat nyang mulia, zat nyang kaya, zat nyang rayeuk. Sama dengan walaupun kira-kira zat nyan gohlom neubi peue atra nyang na bak droeneuh nyan keu geutanyoe. Ha. Sisi nyang peurtama hana meuharab keu sesuatu. Sisi nyang keudua itu meuharab imbalan sesuatu nangko. Panyang trép barô troh tamong lam puwen nangko. Trép nangko. Padit-padit ôn teuk barô meurumpok mata keudeh, mata-mata sat, mata-mata sat nangko, sehingga keudeh até troh ujong that-that barô meuteumé. Meunyoe item meuteumé keudeh bak peunjelasan leumui 12 barô na nangko. Ya, ka jeuet nan keuh?